Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрылԥҳа лажәақәа рыла, аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа аҳақьым илырҵабыргит ахәышәтәырҭаҟны ишьҭоу ачымазцәа руацәа дшырзасуаз, урҭ аамҭала ахәышәтәырҭа иҭыганы рыҩныҟа рҭынхацәа иргарц азы, ишьақәгылаз афинанстә ҭагылазаашьа ҭышәынтәалаанӡа. Асида Шьаҟрылԥҳа ари аус инамаданы иаартны апрокуратура ахадеи аконтрольтә палатеи рахь ааԥхьара ҟалҵеит, ари аус хара имгакәа иҭырҵаарц азы. Иара абольница аиҳабы исеиҳәеит, уи еиԥш иҟоу ыҟаӡам, аӡәгьы ҳаизамызт ҳәа иҳәеит, аха нас аврач илҳәазар, аҭынхацәа исарҳәазар, значит, уи еиԥш иҟоу апроблема ыҟоуп. Абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа изақәшәеи абри абольница, иҟазар убри еиԥш иҟоу апроблемақәа иӡбтәуп иаарласны, избанзар ауаа, нас, зхы уамак иамыхәо, ари аҭагылазаашьа иақәшәар ҟалаӡом. Ауаа ргәабзиара иадҳәалоу азҵаарақәа егьа ишауа еиԥш ирласны иӡбтәуп. Аконтрольная палатагьы, Генеральная прокуратурагьы абри аус еилдыргаанӡа ацәажәарақәа ҳаҟәыҵып. Уажәы Министерство финансовгьы аҭак сзаарышьҭуеит, убас рҽадшьыланы иаҿуп, убри еиԥш иҟам афакт шыҟам ҳәа ажәлар ирарҳәап ҳәа, ну, иаҳбап ирҳәо. Прокуратура. Аԥсны агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистрра аҭак ҟанаҵеит ахәышәтәырҭа финансла аиқәыршәара аус аҟны ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зду Асида Шьаҟрылԥҳа ларзаҳал аҟны иарбоу арыцхәқәа раан еиԥҟьара шыҟамыз. Уи адагьы аминистрра иакьыԥхьит ари аамҭазы аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа финансла аиқәыршәаразы иақәхарџьыз аԥара ахыԥхьаӡара. Ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭаҟны излазгәарҭаз ала, ашықәс ҿыц алагамҭазы еиԥҟьара хәыҷык ҟалазаргьы, уи агәабзиарахьчареи асоциалтә еиқәыршәареи рминистррақәа реидҵара аиҿкаара иадҳәалаз аамҭалатәи уадаҩрақәан. Уи ачымазаҩцәа рыхәышәтәреи рбареи аус акала ианымыԥшит. Уи аҩыза мчыла ачымазаҩцәа аҩны иоурышьҭыртә аҭагылазаашьа ари абольницаҿы иамаӡам. Избанзар, ачымазаҩцәа рыхәшә ыҟоуп, рыфатә ыҟоуп, акагь рыгӡам. Уажәазы аԥсихиатриатә хәышәтәырҭаҟны рҽырхәышәтәуеит 100-ҩык инареиҳаны ауаа. Урҭ аусзуҩцәеи, насгьы дара рхаҭақәеи ражәақәа рыла, иахәҭоу хәшәылеи фатәылеи еиқәыршәоуп. Иҟоуп араҟа 10 шықәса инареиҳаны ахәышәтәырҭа иҭоу, иҟоуп ҿыц иаанагаз. Урҭ зегьы еицҿакны ирҳәоит ари ахәышәтәырҭаҟны гәыкала ишрызныҟәо. Ара аврачцәа даара ибзиоуп, зегьы бзианы иҳазныҟәо. Ҳа аҩнынтәи ҳанаа, краҳҿарҵоит, краҳдыржәуеит, ара ашьҭаларҭа зегь рыла ибзиоуп, аврачцәагьы рҳәаӡом, иаҳа бзиарак ахьузыҟаҳҵара ҳәа зегьы усоуп ишырҳәо. 14 шықәса ҵуеит абри асистема ансоуижьҭеи, аврачцәа роума, амедсестрацәа роума, аглавврач аума, зегьы-зегьы бзианы иҳазныҟәоит, ибзианы краҳҿарҵоит, агхак ҳаршәоит, абас ауп аԥсҭазаара. Зегьы-зегьы абри рхәыҷқәа реиԥш абас иҳазныҟәоит. Ахәышәтәырҭаҟны излазгәарҭаз ала, иҟоуп акадрқәа рзымхара. Убри инамаданы уажәы агәабзиарахьчара аминистрреи дареи рыбжьара аиҿцәажәарақәа цоит Урыстәылатәи амедицинатә ҵараиурҭақәа рҟны лимитла аԥсуа студентцәа аҵара дырҵаразы, анаҩс Аԥсныҟа ихынҳәны араҟа аус рулартә еиԥш. Иара убас Гьаргь Кәартаа иазгәеиҭеит Аԥсны араионцыԥхьаӡа ишаарту аԥсихиатриатә кабинетқәа. Гәылрыԥшьтәи ахәышәтәырҭа иадҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара уи адагьы, егьырҭ араионқәа рҟны инхо ауааԥсыра рзы еиҳа иманшәалахоит. Иазгәаҭатәуп ареспубликатә психиатриатә хәышәтәырҭа шеиҭашьақәыргылаз 2015 шықәса рзы, Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Наала Каиԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.